65နှစ်မြန်မာတက္ကရာ1383ခုနှစ်ခရစ်နှစ်24ရက်12လ2021ကျင်းပပြုလုပ်အပ်သည့်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါအင်္ဂလိပ်မြန်မာသင်တန်းတရားတော်ဖြစ်ပါတယ်သင်တန်းမစမီတရားပိုင်းရှင်ဖြစ်တော်မူသောသုံးလောကထွတ်တာတပ္ပိမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးအားနမောတတ္တသုံးကြိမ်ရွတ်ဆို၍ဘုရားရှိခိုးပူဇော်ကြောကြပါကုန်စို့နမောတတ္တအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဘဂဝတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တနမောတတ္တဘဂဝတောအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တHello everyone, today I'm going to explain Salayadana, sense spaces. I'm going to talk about Salayadana. Salayadana means sense spaces. Ayadana. This is Ayadana. In Pali word, Ayadana, that is sense spaces. Sense spaces. When you study dependent origination, you have to know this Ayatana, so-called sense spaces. Sense spaces. When you study sense spaces, there are 6 sense spaces you have to learn, you have to study. Eye bases, eye base, ear base, nose base, tongue base, body base, and mind base. Very easy to understand. This is very easy to understand. At first, to translate Ayatana, it is very difficult. Very difficult to understand translation of Ayatana. When we study Buddhist term, Pali word, how to translate Pali word into English, that is very difficult. So, when you study Pali word into English, at first, you have to study very easy word. Later on, you can study many more translation, many other scholars translation. At the time, you can choose as you like. At first, one translation is very important for us. One translation, when you get one translation, you can study more and more. There are many translators, many scholars, different scholars, different translation. Many translations are there, but you have to choose which one is more suitable for this Pali word. You can choose as you please. So, Ayatanas. Ayatana means base. Actually, that is base. Sense base. Sense base. Sense base. Ayatanas are, according to this dependent origination, 6 Ayatanas. Internal 6 pieces, 6 internal sense pieces, altogether 6. The 6 internal sense pieces we have to understand. External sense pieces are also 6. In this connection, we have to remember
internal sense bases. Internal sense bases are altogether 6. Eye base, ear base, nose base, tongue base, body base, and mind base. Eye base, ear base, nose base, tongue base, body base, and mind base. Ayatana means base. Actually, that is base, sense base. To understand completely, ayatana means sense base. Sense base. Eye base, some scholars translate eye base. Eye base is translated as sensitive eye. Some scholars translate it as sensitive eye. Sensitive eye. Sensitive ear. Sensitive nose. Sensitive tongue. Sensitive body and sensitive mind. But we can choose as we like which one is better than this. Sensitive eye and eye base. We can study both of them, we can remember both of them, which one is better, we can choose as we like. Sensitive eye, sensitive ear, sensitive nose, sensitive tongue, sensitive body, and sensitive mind. Mind. Here, mind only. Sensitive ears. That is ayatana, sakhayarana, chakhayarana, sotayarana, kanayarana, jayawayarana, kayayarana, and manayarana. Chakhayarana, sensitive eye. Sotayarana, sensitive ears. Kanayarana, sensitive nose. Jayawayarana, sensitive tongue. Kayayarana, sensitive body. Manayarana, mind. This is ayatana. Avijja, sankhara, vijnana, namarupa, salayatana. Ignorance, avijja, ignorance of the Four Noble Truths, especially ignorance of the Four Noble Truths. That is called avijja. Avijja, bhajya, sankhara, depending on ignorance, there arises sankhara. Sankhara means volitional actions. Sometimes we can understand mental formation. Sankhara means mental formation. Sometimes we can understand as mental formation. In this dependent origination, mostly translated as volitional action, volitional activities. Sankhara is volitional activities. In this dependent origination, volitional activities, volitional actions, generally translated as volitional actions. Volitional actions, that is sankhara, because sankhara means volition, sankhara means cetana, volitional activities, volitional actions, and that is called sankhara. Sankhara khana, aggregate of mental formation. Here in this
aggregate. Here in this khanda, when we translate khanda as formation, mental formation, we used to translate mental formation. That is sankhara khanda. Sankhara khanda, here sankhara. Sankhara, Veja, Pachya, Sankhara, depending on ignorance, there arise volitional actions, volitional activities. Depending on volitional actions, there arise consciousness. There arises consciousness. Depending on consciousness, there arise matter and mind. Matter and mind. Depending on matter and mind, there arises sense bases. There arise sense bases. Sense bases, ayatana. Salayatana, 6 sense bases. Salayatana means 6 sense bases. 6 sense bases. Eye base, ear base, nose base, tongue base, body base, and mind base. That is very easy to remember. Very easy to remember. That is also very easy to remember, very easy to note. So, eye base, ear base, nose base, tongue base, body base, and mind base. That is enough to remember, to translate ayatanas. When you study ayatana, you can translate and you can understand eye base, ear base, nose base, tongue base, body base, and mind base are called ayatana. And that is salayatana, 6 sense bases. 6 sense bases. Eye sense base, ear sense base, nose sense base, tongue sense base, body sense base, and mind sense base. Sense base. There are 6 sense bases. 6 sense bases. When you study Salayatana, you have to understand 6 sense bases. It is enough. Even though you don't understand any others, doesn't matter. If you understand these 6 sense bases, this is enough. This is essence of Salayatana. When you study 12 factors, you have to study Salayatana. Without studying Salayatana, you cannot understand any other dependent origination. It is impossible to understand dependent origination without Salayatana, without sense bases. You have to understand sense bases. To understand sense bases, you have to study at first. When you study sense bases, you have to remember 6 sense bases. What are the 6 sense bases? Eye base, ear base, nose base, tongue base, body base, and mind base. This is essence of Salayatana. This is the main point. Main point. You have to remember these 6. When you understand these 6 sense bases, it is enough for Salayatana. Salayatana, 6 sense bases. Phassa, contact. Phassa means contact. Salayatana, sense bases. Phassa, contact. They are related to each other. If you understand sense bases, you may understand contact also. Contact also very easy to understand according to dependent origination. Dependent origination, in the dependent origination, Salayatana and Phassa, sense bases and contact, they are relating each other. When we explain dependent origination, consciousness, matter and mind, Salayatana, sense bases, Phassa, contact, feeling, and Vedana, feeling,
Tanha, craving, they are relating each other. When you study dependent origination, they are relating each other. For example, depending on the ain and forms, depending on the ain and forms, there arises ain consciousness. Depending on ain and form, there arises ain consciousness. Ain and forms are matter. Ain consciousness is mind. The median of these three then is called contact. The median of these three then is called contact. Ain, form, and ain consciousness. The median of these three thens are called contact. That is called phassa. The median of three thens, the combination of three thens, the median of three thens, the median nature of three thens. That nature is called contact. Depending on ain and form, there arises ain consciousness. Ain and forms are matter. Ain consciousness is mind. The median of these three then means ain, form, ain consciousness. The median of these three then, the combination of these three thens, that is called contact. Contact. Depending on contact, there arises feeling. Depending on feeling, there arises craving. They are relating each other. They are relating each other. Depending on ear and sound. Depending on the ear and sounds, there arises ear consciousness. Ear and sounds are matter. Ear consciousness is mind, matter and mind. Matter and mind. Depending on matter and mind, there arises, and depending on matter and mind, there arises sense spaces. Sense spaces. According to the dependent origination, according to the diagram, consciousness, depending on consciousness, there arises sense spaces. According to the diagram, that is right. Consciousness means relinking consciousness. We have to take relinking consciousness, not present consciousness. In the mother's womb, at first, relinking consciousness arises at first. Relinking consciousness. We have to take relinking consciousness. Consciousness means relinking consciousness, not present consciousness. According to this diagram, depending on consciousness, there arises, depending on consciousness, there arises mind and matter, matter and mind. Depending on mind and matter, there arises sense spaces. There arises sense spaces. That is according to the diagram of the dependent origination. Diagram of the dependent origination, we have to understand. In this explanation, depending on the ear and sound, there arises ear consciousness. Ear and sounds are matter.
Ear consciousness is mind. The combination of three then. The meeting of these three then is called contact. Depending on contact, there arises feeling. Depending on feeling, there arises craving. We have to go one by one, step by step. Depending on nose and smell, odor. Nose consciousness arises. Nose consciousness. Nose consciousness arises. Nose and smell or odors, they are matter. Nose consciousness is mind. The combination of these three then is called contact. Depending on contact, there arises feeling. Depending on feeling, there arises craving. Feeling, vedana, craving, tanha. Craving, tanha. We have to understand from consciousness to craving. From consciousness to craving, we have to understand they are relating each others. And Chacheka Sutta, Saka Dauta. And the Chacheka Sutta, you can study how they are relating each others. Consciousness, mind and matter, sense bases, contact, feeling, craving, they are relating each others. They are relating each others. We have to study how they are relating each others. Depending on tongue and taste, there arises tongue consciousness. Tongue and taste are matter. Tongue consciousness is mind. The meeting of three then is called contact. Depending on contact, there arises feeling. Depending on feeling, there arises craving. Depending on craving, there arises clinging, becoming, birth, old age and death continually. This process is revolving. This process is cycling. We have to understand. Depending on body and tangible things, there arises body consciousness. Body and tangible things are matter. Body consciousness is mind. The meeting of three then is called contact. Depending on contact, there arises feeling. Depending on feeling, there arises craving. There arises craving. Depending on mind and mind objects, there arises mind consciousness. The meeting of three then is called contact. Depending on contact, there arises feeling. Depending on feeling, there arises craving. In this point, you have to understand sense bases. Sense bases are internal sense bases, external sense bases. 6 internal sense bases and 6 external sense bases. The 6 internal sense bases, the 6 external sense bases. The 6 internal sense bases are eye base, ear base, nose base, tongue base, body base, and mind base. They are called the 6 internal sense bases. The external sense bases are form, sound, smell, odor, tangible things, and mind objects. Form, sound, smell, taste or flavor, tangible things and mind objects. They are called external sense bases.
external sense bases. Internal sense bases are eye base, ear base, nose base, tongue base, body base, and mind base. They are internal sense bases. The 6 internal sense bases. External sense bases are form, sound, smell, taste, tangible things, and mind objects. They are called external. Consciousness, the 6 consciousness also. Eye consciousness, ear consciousness, nose consciousness, tongue consciousness, body consciousness, and mind consciousness. 6 consciousness. The 6 internal sense bases, the 6 external sense bases, the 6 consciousness. The 6 consciousness. The 6 consciousness you have to understand. Atwin ayarana chaupa, atwin arana chaupa, the 6 internal sense bases. Abyin ayarana chaupa, the 6 external sense bases. Abyin ayarana chaupa. Vinyan chaupa, the 6 consciousness. Vinyan chaupa. Atwin arena 6 ပါအပြင် arena 6ပါဝိညာဉ်6ပါဒီသုံးပါးပေါင်းစုံတော့ဖတ်တာ the 6 contact ဖတ်တာ6ပါဖတ်တာ6ပါ the 6 contact အတွင်း arena 6ပါ the 6 internal sense basesနှစ်ခုကိုမူတည်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဝိညာဉ်6ပါး the 6 consciousness ဝိညာဉ်6ပါးအဲ့ဒီသုံးပါးပေါင်းစုံတဲ့အခါမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့ဖတ်တာ the meeting of 3 then is called contact the 6 contactပါအပြင်အာရဏက6ပါဝိညာဉ်6ပါအဲ့ဒီသုံးပါးပေါင်းသွားတဲ့သဘောလေးပေါင်းစုံမိသွားတဲ့အခိုက်အတန့်ကလေးပေါင်းစုံမိသွားတဲ့သဘောလေးအာယုန်နဲ့ဓဝါရနဲ့ပေါင်းစုံသွားတဲ့တဘာဝလေးကိုဖတ်တာလို့ခေါ်တယ်ဒါကြောင့်ဖတ်တာကလည်း6ပါမြင်တွေ့ဖတ်တာကြားတွေ့ဖတ်တာနားတွေ့ဖတ်တာစားတွေ့ဖတ်တာထိတွေ့ဖတ်တာတိတွေ့ဖတ်တာဆိုပြီးတော့ဖတ်တာကလည်း6ပါအဲ့ဒီဖတ်တာကိုအကြောင်းပြုပြီးတော့ဖတ်တာပစ္စယဝေဒနာဆိုတော့ဝေဒနာကလည်း6ပါပဲ the 6 feelings depending on contact there arises feeling ဝေဒနာလည်းပဲ6ပါဖြစ်သွားမယ် depending on feeling there arises craving ဝေဒနာ6ပါတဏှာ6ပါဒီလိုဖြစ်သွားမယ်
အတွင်းအာရဏက6ပါးအပြင်အာရဏက6ပါးဝိညာဉ်က6ပါးဖတ်တာက6ပါးဝေဒနာ6ပါးတဏှာ6ပါးဆိုတော့6ပါး6ပါး6စုံဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါကိုဆဆက်ကသုတ်တံလို့ခေါ်တယ်6ပါး6ပါး6စုံဖြစ်သွားတယ်မျက်စိနဲ့အစင်းနဲ့တိုက်တဲ့အခါမှာမြင်စိတ်ပေါ်တယ်သုံးပါးပေါင်းစုံတော့ဖတ်တာကြောင့်ဝေဒနာကြောင့်တဏှာဒီတိအောင်ဒါတစုံပေါ့နားနဲ့အတန်နဲ့တိုက်တဲ့အခါမှာကြားစိတ်ပေါ်တယ်သုံးပါးပေါင်းစုံတော့တော့ဖတ်တာကြောင့်ဝေဒနာကြောင့်တဏှာအတူတူပဲမနောနဲ့ကြံတွေးစရာအာယုန်နဲ့တိုက်တော့တွေးတော့ကြံစီစိတ်ပေါ်သုံးပါးပေါင်းစုံတော့ဖတ်တာကြောင့်ဝေဒနာကြောင့်တဏှာစုပ်ပြီးတော့ဒီမှာအလုံးပြန်ချုပ်ရင်အတွင်းအာယရဏက6ပါးအပြင်အာယရဏက6ပါးဝိညာဉ်6ပါးဖတ်တာ6ပါးဝေဒနာ6ပါးတဏှာ6ပါး6 6 36ဆဆက်ကသုတ်တံဆဆက်ကသုတ်တံဆဆက်ကသုတ်တံဖြစ်တယ်မျက်စိရဲ့အစင်းရဲ့တိုက်တဲ့ခါမှာမြင်စိတ်ပေါ်တယ်မျက်စိရဲ့အစင်းရဲ့တိုက်တဲ့ခါမှာမြင်စိတ်ပေါ်တယ်သုံးပါးပေါင်းစုံတဲ့အချိန်ကလေးမှာဖြစ်ပေါ်လာတဲ့သဘောတရားလေးကိုဖတ်တာလို့ခေါ်တယ် Depending on eye and form there arises eye consciousness the median of these three then is called contact Depending on contact, there arises feeling. Depending on feeling, there arises craving. This is one set. ပရိစ္ဆသမုပ္ပါသဘောတရားတွေအရာဒီလိုဆက်ဆက်တာဖြစ်ပါတယ်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါသဘောတရားတွေအရာမျက်စိနဲ့အစင်းနဲ့တိုက်တဲ့ခါမှာမြင်စိတ်ပေါ်တယ်သုံးပါးပေါင်းစုံတော့ဖတ်တာကြောင့်ဝေဒနာကြောင့်တဏှာဒီထိသွားလိုက်တော့ဒါ6ပါးတစုံအဲ့ဒါကိုတစုံလို့ခေါ်တယ် one set လို့ခေါ်တယ်တစုံဖြစ်ပါတယ်6ပါးတစုံဖြစ်ပါတယ် Depending on ear and sound there arises ear consciousness နားနဲ့အသံနဲ့တိုက်တဲ့အခါမှာကြားစိတ်ပေါ်တယ် The median of three then is called contactသုံးပါးပေါင်းစုံမှုဒီသဘောတရားလေးကိုဖတ်တာလို့ခေါ်တယ် Depending on contact there arises feeling ဖတ်တာကြောင့်ဝေဒနာဖြစ်တယ် Depending on feeling there arises craving ဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်တယ်ဒါကလည်းပဲ one set တစ်စုံဖြစ်ပါတယ် Depending on nose and smell there arises nose consciousness. The median of three then is called contact. Depending on contact, there arises feeling. Depending on feeling, there arises craving. နှာခေါင်းနဲ့အနံ့နဲ့တိုက်တဲ့အခါမှာနံစိတ်ပေါ်တယ် Depending on the nose and smell order, there arises nose consciousness. The median of three then is called contact. Depending on contact, there arises feeling. Depending on feeling, there arises craving. ရှာနဲ့အရာသာနဲ့တိုက်တဲ့အခါမှာစားစိတ်ပေါ်တယ်သုံးပါးပေါင်းစုံတော့ဖတ်တာကြောင့်ဝေဒနာကြောင့်တဏှာ Depending on the tongue and taste, the tongue and flavors, there arises tongue consciousness. The median of three then is called contact. Depending on contact, there arises feeling. Depending on feeling, there arises craving. ကိုယ်နဲ့တွေးထိစရာအာယုန်နေနဲ့တိုက်တဲ့ခါမှာယာနာကောင်းစိတ်ပေါ်တယ်သုံးပါးပေါင်းစုံတော့ဖတ်တာကြောင့်ဝေဒနာကြောင့်တဏှာ
Depending on the body and tangible things, there arises body consciousness. ကိုယ်နဲ့တွေ့ထိစရာအာယုန်နဲ့တိုက်တော့ယာနာကောင်းစိတ်တွေပေါ်တယ် The median of three things is called contact. သုံးပါးပေါင်းစုံမှုသဘောတရားလေးကိုဖတ်တာလို့ခေါ်တယ် Depending on contact, there arises feeling. ဖတ်တာကြောင့်ဝေဒနာဖြစ်တယ် Depending on feeling, there arises craving. ဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်တယ်မနောနဲ့ကြံတွေးစရာအာယုန်နဲ့တိုက်တော့တွေးတော့ကြံစီစိတ်ပေါ်တယ် Depending on mind and mind objects, there arises mind consciousness. သုံးပါးပေါင်းစုံတဲ့သဘောတရားလေးကိုဖတ်တာလို့ခေါ်တယ် The median of three things is called contact. ဒီသုံးပါးပေါင်းစုံတဲ့သဘောတရားကိုဖတ်တာလို့ခေါ်တယ်ဖတ်တာပစ္စယဝေဒနာဖတ်တာကြောင့်ဝေဒနာဖြစ်တယ် Depending on contact, there arises feeling. ဝေဒနာကြောင့်တဏှာဖြစ်တယ် Depending on feeling, there arises craving. အလုံးကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အတွင်းအာယတနာက6ပါး The six internal sense spaces. အပြင်အာယတနာကလည်း6ပါး The six external sense spaces. ဖတ်တာက6ပါး The six contact. ဝေဒနာက6ပါး The six feelings. တဏှာက6ပါး The six cravings. တဏှာက6ပါးအလုံးပေါင်းရင်6ပါး6ပါး6စုံဖြစ်သွားတယ်66လို့36သုတ်တန်ဖြစ်ပါတယ်စဆက်ကသုတ်တန်လို့ဒီလိုခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီထဲမှာတခုရတာနဲ့အကုန်လုံးဝိညာဉ်6ပါးရအာယရဏ6ပါးရဲ့အာယရဏအတွင်းအာယရဏ6ပါးရဲ့ပြင်အာယရဏ6ပါးရဲ့ဝိညာဉ်6ပါးရဲ့ဒီ3ခုဆက်ဆက်ပုံလေးကိုရရင်ကျန်တဲ့ဖတ်တာ6ပါးဝေဒနာ6ပါးတဏှာ6ပါးကအလိုလိုရသွားမှာဖြစ်ပါတယ်အလုံးအဲ့ဒီလိုမျိုးလေးတွေဆက်ဆက်နေတာဖြစ်ပါတယ်ကဲဒါဆိုရင်ဆရာတော်တွေကတပါးပါဆရာတော်တွေလောက်ပါအောင်ပြောပြပါအောင်မနေ့ကလိုလေးနည်းနည်းလောက်ရတဲ့လောက်လေးပေါ့ဆရာတော်တွေမှတ်မိတဲ့လောက်မနေ့ကလိုလေးနည်းနည်းလောက်အခုဆဆက်ကသုတ်တန်ဒေသနာအတိုင်းလို့ပြောရမှာပေါ့ဗျာဘုရားတပည့်တော်ပြောလိုက်တယ်ဓာတ်ရောကိုရှင်းပြပြီးသွားပြီဖြစ်တယ်အဲ့ဒီရှင်းပြပြီးတဲ့ထဲကနေပြီးတော့ဘယ်နှခုလောက်မှတ်မိတယ်လဲမှတ်မိတဲ့လောက်ပေါ့အကုန်လုံးမဟုတ်ရင်တော့မှမှတ်မိတဲ့လောက်ပေါ့ဗျာအကုန်လုံးမှတ်မိရင်တော့လည်းပဲပိုကောင်းတာပေါ့ဗျာ You can explain as you please as you understand. I have already explained according to the Chachaka Sutta. According to dependent origination, I have already discussed as much as I can. You can present as you please, as you understand. Is there anyone who can talk about, who can explain concerning with the dependent origination, the six internal sense spaces, the six external sense spaces, the six consciousness, the six contact, the six feeling, the six craving. You can explain as much as you can, as you understand. Okay, please, someone explain as you understand. Okay, တဘာဘာဆရာတော်တွေလောက်ပါအောင်ဒီကမာကြီးတွေပြောလေရပါတယ်Yes, Venerable sir. Sala Yarana, Ayana base, Sami Samsumi, you can understand. Eternal Sam Basin or External Sam Basin. Eternal Sam Basin me, eye base, ear base, nose base, tongue base, body and mind base. Yes. External Sam Basin me, on sound, smell or smell, taste or flavor. That's the way thing. This me, external Sam Basin. External sense spaces, yes.
scholars say that sensitive eye, sensitive ear, sensitive nose, sensitive hands, sensitive body, sensitive mind. Mind says. Sometimes be like this: eye contact or ear contact, nose contact, tongue contact, body contact, mind contact. Mind contact, yes. Eyes are open, Mada and mind. Eyes are forward, Madas. Eye consciously, mind. Mind, yes. Ear or down, Madas. Ear consciously, mind. Nose and smell, Madas. Nose consciously, mind. That smell, Madas. Yes. Which just be mind. Jaja Tisa, Madas. Time consciousness is. Mind. Body and just live there, Madas. Body conscious and mind. Mind and mind consciously, Madas. Mind consciously, mind. Mind, yes. Okay. Okay, is there anyone who wants to talk as you understand this dependent origination? You can explain as you understand. You can talk about as you understand, not at all, not everything. You can explain and about ayatana or about vijnana. Whatever you understand, you can explain only one or two or three as you please. You can explain, you can present, you can discuss, not at all, not everything. Okay, the Mai did it, the yellow bala, the Mai did it, the yellow. Okay, the Mai is in the wall. The Mai Kalamal of your hope you get your wall, yeah. Okay.
khana bukaya ne tuti sia na ta la ya ya na kong sai kong ne sai ne chan tui sia ne tui thia tui do chan si sai kong okay so tui ya na ne si ya na ya na shan ne tui ya na ka ko sai ya na ka si ya si ya ata ne na ya ta tui thi sia ya chan tui sia ya okay 6ပါးကတော့ဒီအမြင့်စိတ် ကြာစိတ် စိတ်နာစိတ်စားစိတ်ခန္ဓာပါစိတ်တွေးတော့ကြစိတ်အဲစိတ်6ပါးဝိညာဉ်6ပါးဟုတ်ကဲ့ အဲ့ဒါမလား ဟုတ်ကဲ့ရပါပြီလောက်ဆိုရင်လည်းတော်တော်ပြည့်စုံပါပြီနော်ကဲတယောက်တော့ပြောပါဦးဒကမာကြီးကတော့ညီမတို့ပြည့်စုံတော့ရှင်းတော့ပါပြီနောက်ထပ်တယောက်တော့သူပြောပါအောင်မလဲကိုရတာလေးနည်းနည်းလေးပြန်ပြီးတော့ဆွေးနွေးတဲ့သဘောပေါ့ပြန်ပြီးတင်ပြတဲ့သဘောကိုရတဲ့လောက်ကလေးဆရာဥဝိကြရ would you like to explain as you understand please one or two you can explain do you want to explain okay if you want you can explain as you please please unmute if you want to explain Mike Liu unmute ပြန်လုပ်ပြီးတော့ရလားဦးစင်းနားလေတော့ဒီပြောပါဦး ဒီနေ့နောက်ကြတော့ပါတယ် ဟောနောက်ကြသွားလို့ဩဟုတ်ပြီတမန်မရပါတယ်အဲ့ဒါဆိုရင်လည်းနော် okay Usotika would you like to explain as you understand Sala Yarana yes eye base, ear base, nose base, hand base, body base, and eye base because the internal base. And then in the external bases are form base, sound base, honor base, river base, tangible base, and mind objects. So when depend on the eye and form the eye and form that rises or eye consciousness. Therefore, is for eye contact. That contact it depends on whether they arises feeling and depends on feeling that rises. So feeling, yes. Depends on the ear and sound that rises ear consciousness, and ear and sound better. Sound consciousness is a mind. If the sound and ear and sound that rises eye consciousness for emptiness. Depend on the quotas, they are rising and feeling. In those and the order, because in those order there rises and those consciousness ear and nose and consciousness is mind. Those consciousness is the mind, and those in order matter, those consciousness the mind. The mind is rising there, and those contents, that contents their rises, and
the feeling. The touch and the flavor that rises. Touch consciousness. Touch and flavor measure. Touch consciousness is the mind. The mind is depend on the rises. Contact that depends on the rises of feeling. And body and mind, body and tangible, there rises body consciousness. And body and tangible are matter, body consciousness is the mind. The body and tangible consciousness, that's called a contact. Contact. It depends on that there arises of the feeling. Mind and mind object, there arises mind consciousness. If the mind and mind object, mind consciousness or a contact, if contact there arises and mind consciousness. That's all. Okay, thank you very much. Okay, is there anyone who want to explain? Okay, တရားရောက်ပြောပါအောင်လားပြောကြအောင်လဲဒါကတော့ဖြင့်ဒီပရိစ္ဆသမုပ္ပါကတော့ဒီနေ့ပြောတာကတော့နည်းနည်းများသွားတယ်အဲဒီနေ့ပြောတဲ့ဥစ္စာနည်းနည်းလေးများသွားတယ်ပေါ့ဒါများသွားတယ်ဆိုပေမဲ့လို့ဒါကတော့တကယ်အနှစ်သာရကြီးပေါ့နော်ပရိစ္ဆသမုပ္ပါအကြောင်းကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာအခုဒီကနေ့ပြောပြတာတွေဟာအလွန်အရေးကြီးတဲ့အကြောင်းအရာတွေဖြစ်တယ်တရားဓုတရားမြတ်တွေရဖို့ရအတွက်အားထုတ်ကြတော့မယ်ဆိုရင်တော့မှနိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်းအကျင့်တွေကိုကျင့်ကြတော့မယ်ဆိုရင်တော့မှဒီကနေ့ပြောပြသွားတာတွေကတကယ်အနှစ်သာရတွေဖြစ်တယ်အလွန်ကိုပဲအရေးကြီးတယ်အဲ့တော့ဆဆက်ကသုတ်တန်ကြီးကိုပြတပည့်တော်အရင်ကအနေငယ်ရှင်းပြခဲ့တယ်လို့ပါပဲဒီသုတ်တန်ကြီးမှာမြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကြီးဒီသုတ်တန်ကြီးကိုဟောလိုက်တော့ဒီသုတ်တန်အတိုင်းအခုပြောတဲ့အတိုင်းသာကျင့်မယ်ဆိုရင်တဲ့ဒါဆဆက်ကသုတ်တန်ဒေသနာတော်မြတ်ကြီးအတိုင်းသာကျင့်ကြမယ်ဆိုရင်ဘယ်လောက်ထိအောင်ကျေးဇူးများမလဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားဒီသုတ်တန်ကြီးကိုဟောလိုက်တဲ့အခါမှာဟောပြီးတာနဲ့ယဟန္တာရီကြီးပဲကိုအပါ60ပေါ့နော်ယဟန္တာဖြစ်တာရီကြီးပဲအပါ60သောတာပန်ဒီပေါင်းအများကြီးတဂရဂန်ဒီအနာဂန်ဒီအများကြီးပဲဖြစ်ကြတာယဟန္တာကြီးပဲတက်တက်ကိုအပါ60တဲ့ဘုရားဟောတဲ့အခါမှာအရှင်သာရိပုတ္တရာမထေရမြတ်ကြီးဟောတော့လည်းပဲယဟန္တာအပါ60ရှင်မောကလန်မထေရမြတ်ကြီးဟောတော့ကလည်းပဲ60အိုးအဲ့ရနောက်ပိုင်းအများကြီးဟောတာအများကြီးမထေရတွေဟောကြတာအိုးအဲ့ဒီကနေပြီးတော့သီဝခေရောက်သွားတာသာသနာသီဝခေရောက်သွားတဲ့ခါကျတော့သီဝကျွန်းမှာမလိယဒေဝဆိုတဲ့မထေရအဲ့ဒီမလိယဒေဝမထေရဆိုလို့ရှိရင်အိုးလောဟဘာသာတကြီးပြတ်သက်ကြီးပေါ့နော်အဲ့ဒီအောက်မှာလဲဟောတယ်အဲ့ဒီဘေးမှာလည်းပဲဟောတယ်မလိယဒေဝမထေရဟောတဲ့နေရာပေါင်း60လောက်ရှိတယ်တဲ့အဲ့ဒီနေရာပေါင်း60လောက်ဟောတဲ့ထဲမှာတနေရာကိုယဟန္တာအပါ60ဖြစ်တယ်ဒီတရားကိုဟောလိုက်တဲ့အခါမှာဒီတရားတိုင်းဆင်ញင်ပြီးတော့ယဟန္တာတွေဖြစ်ကုန်ကြတာတဲ့မလိယဒေဝမထေရတပါးတဲ့ဟောတာကိုနေရာပေါင်း60တနေရာမှာယဟန္တာကြီးပဲဖြစ်တာအပါ60ယဟန္တာကြီးပဲဖြစ်တာအပါ60သောတာပန်နေတဂရဂန်နေအနာဂန်နေဆိုရင်ဘယ်လောက်များမလဲဆိုတာစဉ်းစားလို့ရအဲ့တော့ဒီတရားကိုနာလိုက်တဲ့အခါမှာမဟုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့စကားနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်နာကတရားနာဉာဏ်ကခန္ဓာလှည့်ကိုယ်ကတရားနာနေရင်ဉာဏ်ခန္ဓာလှည့်လိုက်တဲ့အခါမှာတရားနာပြီးတာနဲ့ယဟန္တာပါ60တရားနာပြီးတာနဲ့ယဟန္တာပါ60အကုန်လုံးအပါ60နဲ့ယဟန္တာတွေဖြစ်ကြတာအခုဘုရားတပည့်တော်များဟောတဲ့အချိန်ပဲယဟန္တာပါ60မဖြစ်တာကျန်တဲ့ဆရာတော်တွေဟောတိုင်းပါ60ယဟန္တာဖြစ်တာနော်အဲ့တော့အဲ့ဒီလောက်ထူးခြားတာဒီသုတ်တန်ကြီးอ่ะနော်အဲ့တော့ဟောလိုက်တိုင်းယဟန္တာတွေဖြစ်ကုန်တာအပါ60ဒီလိုဖြစ်တာအဲ့တော့ဒီသုတ်တန်ကြီးဟာဒီကံ9ရက်ပိဋကတ်3ပုံမှာဘုရားတပည့်တော်တို့နားလေတလောက်ဆိုရင်အလွန်ကိုထူးခြားတဲ့အဲမှာထိတ်ဆုံးကမဟုတ်ပေမဲ့လို့ဓမ္မစက်ကဗောဓနာသုတ်တန်ဒေသနာတော်မြတ်ကြီးလောက်မထူးခြားပေမဲ့လို့ဒီသုတ်တန်ကြီးဟာအရင်ကိုအလွန်ထူးခြားတဲ့သုတ်တန်ကြီးပေါ့ဆဆက်ကသုတ်တန်ဆိုတာ
ဓမ္မစက်ကဗောဓနာသုတ်တံဒေသနာတော်မြတ်ကြီးကိုဟောလိုက်တာကတော့ဖြင့်ဒါတရားတွေရသွားတာကတော့ဒါဟို18ဂရီလောက်ကျွတ်တန်းဝင်နေပြောတာဟုတ်18ဂရီလောက်ကျွတ်တန်းဝင်နေပြောတာနော်အဲ့တော့နတ်ဗျမာတွေ18ဂရီလောက်ကိုကျွတ်တန်းဝင်သွားတာတဲ့ဓမ္မစက်ကဗောဓနာသုတ်တံကြီးဓမ္မစကြာတရားဒေသနာတော်မြတ်ကြီးကတော့ပထမဦးဆုံးပွဲဥအတွက်မြတ်စွာဘုရားဟောကြားလိုက်တာ18ဂရီလောက်ကျွတ်တန်းဝင်သွားတယ်အခုဒီစဆက်ကသုတ်တံဒေသနာတော်မြတ်ကြီးကလည်းအဲ့ဒီလို18ဂရီမဟုတ်ပြီမဲ့လို့အလွန်ကိုကျေးဇူးများတယ်အလွန်ကိုပဲကျေးဇူးများတဲ့သုတ်တံကြီးဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်ဘုရားတပည့်တော်များဒီကနေ့ရှင်းပြတဲ့တရားတွေကတော့မြန်မာလိုပဲဖြစ်အင်္ဂလိပ်လိုပဲဖြစ်ဒါအလွန်ကိုအနှစ်သာရရှိတဲ့သုတ်တံကြီးမဖြစ်မနေသိထားတဲ့သုတ်တံတွေထဲမှာဒါတစ်ခုအပါဝင်ပဲဆိုတာလေးတွေကိုဆရာတော်ဘုရားများမှတ်သားပြီးတော့နောက်တစ်ပတ်ကြာမှဘုရားတပည့်တော်တို့ပြန်ဆောင်ရမယ်အခုဒီတစ်ပတ်ကတော့ဒီနေ့တောက်ကြမနေ့ကဇာတာပတိဒီနေ့တောက်ကြဆိုတော့ဒီတစ်ပတ်2ရက်ပြီးသွားပါပြီနောက်တစ်ပတ်ကြာမှဘုရားတပည့်တော်တို့ပြန်ဆောင်ရပါမယ်အခုဒီကနေ့လျှောက်ထားလိုက်တဲ့ဒီ66လီ36ကလေးကိုဘုရားတပည့်တော်ပြန်ပြီးတော့ရေးပြီးတော့ post ပြန်တင်ပေးပါမယ်ဒီအနေထားလေးတွေကိုဆရာတော်များမိမိတို့မှရှိပြီးသားဆိုရင်လည်းပဲပိုကောင်းပါတယ်မပြည့်စုံသေးရင်လည်းပဲလေ့လာလို့ရအောင်ဘုရားတပည့်တော်ဒါလေးပြန်ပြီးတော့ post တင်ပေးပါမယ်အဲဒီ66လီ36ဆဆက်ကသုတ်တံဒေသနာတော်ရဲ့အချင်းချုပ်ကလေးကိုဘုရားတပည့်တော်ပြန်ပြီးတော့နောက်နေ့တွေမှာတင်ပြပေးပါမယ်လို့ရှောက်ထားရင်းဆရာတော်များကောတရားဓမ္မတွေကောယောဂီသရောဇင်တွေတရားနာပရိသတ်တွေအားလုံးယနေ့မှစာယူအသက်လည်းရှိကြပါစေအနာယောဂါတွေမှန်သမျှလည်းကင်းရှင်းကြပါစေဒီထက်မကကျမ်းမာဒီထက်မကချမ်းသာ၍အန္တရာယ်ဒီကင်းရန်စွေတွေရှင်း၍ကောင်းကျိုးလိုအင်ဆန္ဒတွေတလုံးတဝပြည့်စုံနိုင်ကြသည့်ပုဂ္ဂိုလ်ဒုပုဂ္ဂိုလ်မြတ်ကြီးတွေဖြစ်ကြပါစေလို့ဆန္ဒပြုရင်းအပ္ပမဒိနမမေ့မလျော့မပေါ့မတန်ထက်သန်သောအပ္ပမရတတိတရားဖြင့်တံပါဒိဋ္ဌကိုစီကိုငှပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေကုန်တည်း